Dua sa piak. Wala, okay na to yun. Copy that. Chunta mo tanan ako gilang ng spy gali. Dito ko sa mga... Dito ko. Denta. Okay, hurry, get ready. That's probably not all of them. Stay ready. Yeah, they're still out there. Mas laban. Ato, pinte yun. Double sakto na. Help, someone there. Protect my left, protect my left. Protect, oh fuck, patay Zik, ko. buligan sila, Zik. Ta. Go. Buligan sila. Patay ko. Ay, ako sa baba sa Humvee. Oh shit H! Holy shit H! Isa pa H! Wala, inipit. Grab more ammo if you need it. Just keep it cool. Hindi ko makita kung din ako. Wala naman sila kulo, sinyo, ma-spawn. Yep. Dalom. Diba? Oh my Patay ko, god, bro. binte ka. Patay, bro. Yeah, they're still out there. Still coming. Reloading. Guys, may kakakita sa right side. Ah, patayin ako. Uy, di Sa likod. po. Why na ako? Loading ka mo? Likod na. Damo. Pwede na patayin mo ko damo. Ito tayo na lang kulo. Place merda, case. Piga Tulo? close. Hindi. Ah, Nice one. Nice hold. Left mo. Left mo. Piga pa side Left stock mo. yan. Tabunan ka scope. Lahay ka. nice. Get ammo doon ka muna and get kasunod. ready. There's probably more coming. Din sila. Cover more ground ko. Help. Hindi ko Ah, ka-reload sorry, guys, kasi- reload guys. Help. Reload ko na rin. Help. Here come more. Fuck them up. Pak, patay ko. Hindi ako napatay ko na Ben. Fuck out of there, man. You're the last one Pakagago. left. The cash is taking damage. Wala. Don't go too far away. Nice Get ang close. position na. Don't intense firefight, bro. Bro. Wala kang kanya full back na to safe spot, bro. Wala. Gani. Wala giti ya. We need to Hindi po. Chase ko tingin ko rin sa zombie tayo dyan. get equipped and get ready. Sa zombie. Hindi ko zombie or sige na zombie. Ako sa left side sa zombie or Ma-pro. sa left side. Ma-pro na lang ako Try digani. ko sumangan. Ma-pro na lang ako Sa right side zombie. ako sa zombie. Ano? Ilang ko Okay, here pro we na. go. Ah, sila? Hindi ko HH protect tabi left ko. Dali lang ko sa left. Tayahan ko kaya may push di daan left ko. Takip. Katamage ko ng hash guard. HH. Loading. Head Pwede to ba right. yun? Ah, Guys, pwede. level 2 na, level 2 na. Pwede. Take up ang RPG. No more bad guys incoming. Loading case. RPG. Hindi ko kabanday sa left ko. Hindi naka-hold crouch wag ka tiro, no? Nugon. Pwede ba? Oh, pwede mo maset. Reloading case. Oo, kabay lang ko. Pero ang left side ko, hindi ko kita ah. Oo, Hindi ko dapat alis. possible. Oo, hindi mo na sila makaagi sa akon. Tumangan. Oo. I'm burning it. Pwede ba? Page? Sunog sa... Nice. Oh, reload na scope. Timing. Gonna load. Kita mo. Jutay. Oh, good timing. Tiroon ko pala sa tanli, sunog ka kili. Eh, boy, pa. Laway ka scope sa SLR ba? Grab more ammo if you need it. Just keep it Nice, cool. Amo. Naguro sa Audi po tayo. Bin! Shit. Ah, patay ko. Ah, sino Oo, mga heavy armored. Saka ka sa baba, wala kita ng damo ka. Reloading ko na. Oo, okay. RPG. RPG ko sa HO ah. There's more.
Reloading. Okay, patay ko. Sorry. Anyo ko. Wala na bin. Jagger. Reloading. Nice one. Uloy. Nice one, Bin. Nice one, Bin. Nice, gago. Gago yung gani. Kapistol lang sa talaga. Wow. Reload na, Bin. Marco! Reload na. Samtang layo pa. Gago. Di pa kaboy ha. Asa kinikich. Oh my god. Nice one. Crouch Yung puta, no, tumitukay sa Likod reload. way siya, likod way siya. Kita ayo to. Hindi ya. Yan eh. Recorded. Epic na Recorded. epic linte. Recorded, brother. Epic, pero bantay na talaga. Ano di po tayo dasig sila. Patay ko. Kami na. Ah, gaya pa tayo. Wala tayo mag-digest pa. Gani hindi ya. Sinatap na rin. Patay na ko. Taman ka open area. Ikaw na lang last wins, ikaw na lang last wins. Watch your back, Bin. Oh no. Yes, yes. Patay ko po. Buhay na bala. Buhay na bala. Diyan din, di mo na. Ba? Magpatay ka sa Tapusin kasay niyo GG. yan. Naku, sa plane. Patay. Napatay si patay kami early. Hindi ba mo sila? Tuyo na So, kamuhay pa. Imbis Kamu wala pa. We need to Wala pa eh. defend this Oy, bridge. nice. Insurgents have been Wala, spotted in pagit. this area, and they're coming for us. Get Tanda. equipping and get Eh, ready. fuck this. Tuyo man, No, di ay ba? po. Tayo kapatsag tuyo mo na ginampang ko man. Tuyo ka mo? Tuyo ka na guray? Wifi. Hirap na Init din. ka. RBO, RPG sa tsura ba yun? Siyempre siya, no? Tuyo ka, puta ya. In-hit ko di ka subukan eh sa pato. Oh, fuck! Fuck. Tingin, Kaya may it- Wah, Down. Alright, catch your breath. Resupply. Oh, no, ginulot. Gulot. Gulot. RPG. di ka hinal. Di ka halal. Di mga bala ba? Palibot, palibot. Oh, Musik. Oh, Masang kata, masang kata. Hindi, dami. Di po tayo. Reloading ko, case. Likod mo kay, kill mo kay. Case. Papatay ko. Uy, puta. Hard siya kay sa left side mo. Umulipat sa Oh. secondary nyo. Ang case, ang case. Gari. Ang case eh. King Hill. Tinatilaw. Wala. Tuyo ka pa, yun, di po tayo. Grabe, tuyo ka mo. Tala ako nyo. Tatlo. Hiles ko recall. Palto na pa. Ano? Nice. Take the time to resupply. There might be more. Kontra, pas tubang. Zik, puli ka gabi. Kung gagawin P5 ba na eh? P5 na. Nakagag. Patay na. Oh, grabe. Get ready. More guys coming. Reloading. Guys, sa cash. Arso sa cash, guys. Not Gado, right up. ako sige. They hit the cache. We gotta tighten up our perimeter. We're hurting the cash. Oh, patay ko. I have to reload. Oh, fuck. The cache is being damaged. They're getting to our defense. Damn, they got through. They destroyed the cache. Wala. Budlay? Kay ano? Patay. Budlay? Doy mo guro hapos map di. Ang Sinjar na, dalong. Oo, ang sinja, dala mong namin. We need to defend Oh, the tipo. shit. Insurgents have been spotted in Oh, this area. positions. They're coming for us. Get equipped and get Oh, ready. hell no, bro. Your positions na nga po na. Puta ya. Heavy armor ka mo, guys. AP, pagid ka mga ano, belts. You guys good? Okay, hurry. You're ready. Iron side. Oo eh. Fuck them up. Fuck, patay ko. Patay safe. Ninte ya. Sa likod, sa likod. Amo nang tiro why bit galay gum takson ka pa Good ba? shot, din na. Sa likod, sa likod.
Holy puta ba Hey, ako. pull something off or get the fuck out of there, man. You lost me. RPG! Ano yung scope mo, Zik? Nakagamay ah. C7 na. Parang siya na, hindi. Papunta gila. No, Canadian. Ah, hindi Canadian. Canadian. Ano naman? Ang 4X na gali. Naman ba yun? Ako. Oh, fuck. Hindi. Oh Walo. my god, bro. Lock po. Wala ka ano ba? Intense po. Dudes. Budibudlay ba? Good line sa ano, sa mapa. How can May we win, sapata? guys? May sapata. Dali naman, babe. We can win this, We need to guys. defend this Naglalapag cache. daw? We Oh, don't ano? want Ito to pang ano? be spotted Pang in ano? this area. Bakit siya pinaka-quad ending sa map? Likod mo case, likod mo case. Ah, what the hell? Power of friend. Susipan. By the power of friendship. Likod mo. Tinte yan. First blood ko. Get ammo and shit. Get ready. There's Guys, one more guys. Do isa lang kalagyan. I think ang kontra di. coming. Spread it Left, out. Cover oh, all the why? angles. Dua, left and right. There's more coming. Let him have it. Yun ang cash oh. Ano? Para sa kilid lang. Yung score Bakit natin. you? Guys, Uy, forgot. Tapos Vince dito. papatay na ako guys. Maganda. Arta sa gwa, arta sa gwa. Other side. Pwede puta. Vince! Ay, linte. Balikan na ka siya. Reloading. Dali ko sa right. Dali ko sa right. Copy. Wala ako todo. Ga-pro ng gago. Ga-pro ng gago. Boy, guys. Nice Gawa one. mo na defend. Nice. Arnar. Just keep it cool. Nice, yeah. Balik tayo sa window namin. Ito window, pero hindi na ito magtapik. Oh, shot. Kanina gamit ka man? Bro. Mukhang ko ako. Shotgun niya man? Mukhang ko. Ay, kill do. Likod mo, halong likod niya, halong likod niya. Oo, ah, shit. There's more. Puta likod din. Reloading. Reloading. Wala ka lang zip. Copy. More enemies coming in. Tayo mo. Likod. Hindi ko pabilin da. Gawa mo na casing. Ulo, Ah, nami isang ano, nami na to. Paano kayo? May manikita sa subang ko. Ginabuhay na Nagranada. nagranada. Ako dive down, Ito bro. namin. Ito ato position. Namin, oo, namin to. Secto. Mas dami pala sa sa ano, sa ano tayo? Sa Sinjar. Oo, Sinjar. Ayan. Ay, po, gado, ay pili, ano? Refresh. Refresh. Pwede man taka-district ako gito. Alipuga. Refresh. Refresh what? Do ay pili, ano? Aritel, kung, hindi mo conquer. Height, stack, outpost. Oh. Pwede. Siya ta. Yeah, G. Sige. Pero do gamay na sa bala na mapa, bro. Do mas more on CQC.